Cette fois-ci, on va partir sur un sujet un peu advanced. Le but du jeu, ça va être d'avoir donc d'arriver à ce résultat-là. On veut avoir de l'herbe que sur le sol. Donc on va voir comment faire un masque par élévation, donc par hauteur. Pour scatterer de l'herbe au final que en bas, sur un mesh full combine comme celui-là. Donc, comment ça se passe? Donc je vais enlever mon nœud. Donc de base, on va scatterer. Je vais me remettre bien comme avant. Voilà, et comme ça. Donc par défaut, je viens scatterer mes brins d'herbe et il y en a partout. Donc déjà, comme c'est de l'herbe, on va décocher cette oriente from géométrie pour que ça soit pas orienté par rapport à la géométrie. Donc maintenant, on a bien, c'est dirigé vers le Y. Maintenant qu'on a ça, on va essayer donc de supprimer sur la hauteur. Supprimer sur la hauteur. Donc, je vais faire. Moi, je me suis fait un petit compound qui s'appelle Weight by Elevation. Pour l'instant, je vais juste le connecter, présenter comment il fonctionne. Donc, je connecte dans géométrie, je mets le weight pour faire un masque en fait que à l'endroit où je veux générer des points. Donc, et là, je vais pouvoir comme ça jauger. Donc moi, c'est exactement l'inverse que je veux faire. Donc j'ai plusieurs solutions. Moi, je me suis fait un petit F-curve qu'on va mettre dans l'autre sens. Voilà. Et du coup, grâce à ça, je vais pouvoir faire pousser plus ou moins depuis le dessus, comme ça. Et grâce à ça, je vais pouvoir aussi essayer d'en mettre un tout petit peu comme ça. Gérer un peu cette transition. Alors, on va aller regarder comment c'est fait à l'intérieur. L'idée, c'est pas de rentrer trop dans les détails. À vous de le refaire chez vous. Donc, on va utiliser un getPoint position pour évaluer la géométrie. On va faire un array bound. On va connecter dedans. On va faire un change range qui, au final, voilà, le min bound va être pour le start, le max bound pour le end. Le to start to end, c'est ce qui va être contrôlable, comme je l'ai contrôlé tout à l'heure. Ensuite, le vecteur 3 to scalar, pour pouvoir le rentrer dans un evaluate f-curve. Donc le f-curve, je le connecte là-bas, et donc ça me permet d'avoir l'interface de curve visible en dehors du compound et pouvoir gérer la progression du dégradé. Donc voilà. Dans le même temps, dans l'array bound, je connecte en min bound create field weight, comme ça. Et donc la F-curve va aussi contrôler le create field weight, ici. Et donc ça me permettra en tout cas de récupérer ces informations pour les utiliser dans un autre contexte. Donc ça va dépendre si je veux l'utiliser en masque ou pour d'autres opérations. Et c'est tout. En le mettant comme ça, donc juste après j'ai mon petit scatter pour générer des points, comme d'hab. Moi c'est ma petite macro de randomize points qui vient comme ça rajouter du randomize en rotation, scale et voire en position. Là, ici, c'est mes instances d'herbe que je viens connecter. Et le tout sort comme ça. Et voilà le résultat. C'est tout pour cette vidéo.